Mi riprende la Rai con Bruno Del Porto Murato. Infatti. Ma la dico chi è, eh? Quelli che fa pensare uguale, vero? Le due riprese. A livello nazionale lo fanno in questi giorni. Ah, bello che va! fioi, dai! Da solo? Eh? Da solo, lui.